Mae cwmni Festive wedi gweld llawer o fanteision o wahanu eu gwastraff. Yn bennaf, mae llai o'u gwastraff cyffredinol yn mynd i'r dirlenwi nawr. Obviously, we're not sending as much to landfill, and that figure is growing. I'm extremely proud of them here, and they've really made inroads to the recycling rate, and I think that they will only do better and better in the years to come. Mae Festive wedi creu canolfannau ailgylchu bach newydd ym mhob un o'r adrannau ar y safle, gyda biniau ar gyfer cardbord, plastig, tuniau a gwastraff bwyd, yn ogystal â'r bin gwastraff cyffredinol. Mae'r holl finiau ailgylchu gyda lliw llachar, ac mae'r lliwiau'n gyson ar draws y safle. For the staff, it's become second nature to them now, which is fantastic. I think the main aim of this is our planet to be safer and cleaner and have a brighter future for our children.